сіздердің достарыңыздың ішінде кім бар ондай мықты билейтін, қатыннан қорықпайтын, қорықса да білдіріп кететін кім бар? Достар, коллектив, без разницы. Кім? Самат. Самат, шабала шабала. Сәке билеп шығамыз. Билеп, билеп, от души. Максимет, білемі өз, мен еркек екенім, жалпы. Алматы өткен митинг бәле болды ғой, сен бе қалып бір-бірімізге. Бес қалатын жыны салыстыр ғой, Алматы. Үшеу болдық, үшеу. Енді. Біздің құдалар жақты, әселе. Брат, жез духа там, кто есть? Скажи, такой, сен не? Ақыл аға. Ақыл аға, маэстро. Жа. Ақыл аға, шығасыма, маэстро музыка, билеп шығады. Шапалақ соқпайсын. Билеп шығамыз. Кім? Орыспай. Қазақ. Аты кім? Қонысбай. Қонысбай. Азамат бар дейді. Азамат. Маэстро музыка, Азамат. Билеп шығады Азамат. Дыры жағылды күйесі, спецы, бақырма, бай. Жұмарыңның қолынан ұста. Неше болдық? Бір төрте оғанда болдық па не? Тағы бір жігіт келсін. Мына столдан кім бар? Мына столдан. Біреу шығады. Үйле мына столдан. Кім бар? Рембо деген кім? О, мұлтығын мен шықтырмай қазір. Ат сау. Бажа? Бажа? Өй, анжақа бар. Жоқ, бейдеп шығасын. Бажа. Баяғыда біреу айтқан кім? Қатын мен ажырасай десем, бажандық емейм. Красавчик, Бажа. Так, сіз неше жыл болды осы әулетке күйеу бала болған? Сколько лет тұрсыз, салам алейкум? Бес жыл. Бес жыл, яғни әселдің туыстарынан алдыңыз, иә? Иә. Сестрасы? Иә. Қай жұрт қалай? Отлично. Жеңіп қалды ғой. Так, қолынан ұстап, Жұбайға қолынан ұстап, шапала соғайық, рахмет, жайғасын отырып алсын. Жас жұбайларға! Жақын тұрмаңыздар, жақын. Құрметті жігіттер, мен еркекпін, бірақ рет сөйлеймін. Ғазаттың қасындасы болдым. Қасыңыз қай жақтансыз? Балқаш. Балқаштан қош келіпсіз. Ассалаумағалейкум, құда, есіміңіз? Азамат. Азамат, әселге кім боласыз? Жездесі болдым. Әкеш басын. Сіз? Нұрберген. Нұрберген? Беркіптің досы. Откуда? Уральск, Айсай. Уральск? Оралдан келдіңіз, а? Красавчик, шапалақ, Оралдан келді. Сіз қай жақтан? Арқалықтан келді. Арқалықтан, красавчик, арқалықтан келді. Есіміңіз? Ислам. Ислам, Орал қаласынан. Қошемет сау жүрек, Оралдан. Екеуіңіз келдіңіздер, да? Оралдан екеу келді ғой. Біреу бочка, біреу точка. Оралдан красавчик. Так, Башуха, откуда? Олжас. Қостанай? Қостанайға шапалақ сау жүрек. Қостанай, Орал, арқалық және Балқаш. Зиоман, оның бар ойымын. Үш музыка. Бірінші қаражорға, екінші лезгинка, үшінші потом скажу. Бірінші бастайтын әрине Зиома Балқаш. Қаражорға астане хлопи қол соғады, кеттік. Шақшама, тоқтама. Класс, Тас! Аселя, не
бойся. Скажи, кто лучше? Скажи, кто? Балташ. А? Балташ. Балташ. Сызға олес. Зума. Балташ. Атына болып. Өз мінене шық. Ася, балташ, балташ. Арқалып біз, арқалып. Осы мен құқық құтын. Дұрыс, молодец. Осы бастан бір-бірлерді тыңдап үйреніп алыңдар. Сосын жаңағыда айқайлап қойыңдар, балташ, ана семьяның тірлігіне араласыңдар өзің шешіп. Дұрыс емес пе? Бір-бір. Молодец. Балташ деген жоқ. Сен 5 жыл ма? 5 жыл, 5 жыл нормаль жоқ қой? Сен уже салмайсың. Екінші биіміз Лезгинка бастайтын Орал. Младший Орал. Лезгинка! Мұқтап жүрдіңіз. Самат Зема! Опа! Айқай шоу! Қазақстан сарбаздар! Арқалық! Арқалық! Отарала! Азамат! Поддержка қайда, отарлар! Поддержка! Опа! Орал старший! Разочек. Қашан түсін тоқа? Энергияң әлі тұрғы бойында. Бес жігіттің ішінен Лезгинканы мықты билеген Орал Мұладшы. Шапала сөйте. Келсіз? Сағас? Жоқ. Кім? Самат? Жоқ, жоқ, Орал. Кім мықты? Мен көрдім. Сен мамаңа ақсатты қойыпсың. Жақсы келіңіздер. Мықты билеп атқан... Марқұм жатқан жері жайлы болсын. Майкл Джексонның биі. Пошу, ременнен ұстайсың, смотри. Ременді жоқ екен болсын да. Алға, артқа. Алға, артқа. Тоқташ, есте басын. Мен көрсетіп алайын да, басынан қой. Смотри, алға, шапа. Мұржаным, шықтып көзі байдан. Майкл Джек! Шабалақ қайда! Ручки! Қарымнан көрпет не сұрады? Бидеуір, бидеуір жоғы. Нармай, нармай. Орал Мұладшы! Шапалақ! Кім? Әне, Мұладшы, мен саға бетке жоқ, мен бейттім. Давай, давай. Стоп, стоп. Шапы сендер, Оралда ремен таппай жүрістіру ғой деймі? Гайшикті саза пополсыздар ұзай. Кетті! Шапа! Ол! Ол! Жақ, қашты емес сен? Ол, да, нұндағылы, нұндағылы. Бейінгі сұндық мен түшін қазір бітті ғой. Басынан, Орал Мұладшы! Шапа қайда! Қошемет! Нормально, нормально, красавчик. Ну, брат, бринши, Орал, красавчик, шапала созер, первый Орал. Молодец. Так, Костанай, Баша. Ой, бай. Ой, бай. Ой, бай.
мені жақсы берген ә? Давай, лапка, есть здесь прыгать. Рахмет. Майкл Джексон Лупарик. Жүрбәді, шо, бүкіл балқас, бүкіл тұрсыңыз тағасыз. Бағынан бір ұйықтап алдыңыз ба, кесе кәрі жағы? Сұхбатты бейдің бәрі. Қош! Маған қарама, мен еркек мұратам, бағынан сұхбатты. Но мне кажется, самый лучший кем? Салах пен бурик. Бірінші Қостанай! Старший Урал! Младший Урал! Какая разница, бір Урал сырын бұл? Үлкен апам айтсын, 10 мың теңген кімге берейін? Апа анда екі Оралдан келген, бір Қостанайдан келген, сосын арқалықтан құдағылы кеп отыр, новый құданша қыз беріп атқандар ше, сосын анау лауда электрик болып жұмыс істеді ғой жерде, Астанаға келген ол кеше сұрады. Соны қайсысынан берейік? Немене. Немене, 10 мың теңге бас жүлдеге тіккеміз ғой бағана. Сол 10 мың біреуін сізге бердім мен, немереңізге бірден алыңыз деп. Енді 10 мың теңгені мен қалтама алып кеткен ұят болады ғой, бүркіт менің досым ғой апа. Сосын енді сол 10 мың теңге ағам 5 баланың біреуіне берейік, қайсысына берейік? Соны қандай ұланды? Бош, кішкен ар отырыс па біз апамен нормай танысай. Апа, таныс қойып, мен есім Сабыржан болады. Бүркіттің тойы отыр, естіген шығарсыз. Бірінші бала Қостанайдікі, ол бүркіттің бажасы екен, билігін. Екінші бала жігіт жолдасы Оралдан кепті, бүркіттің досы. Үшінші Оралдан келген, ол да бүркіттің досы. Төртінші анау алысынан көріп тұр ғой, прожектор құсап, көріп тұрсыз ба? Сол Азамат деген арқалықтың жігіті, ол қыз беріп атқан новый құдалар жақтан екен. Екіншісі Самат ләззәттің кластасы екен. Қайсысына берейін, он мыңды апа? Азаматқа бер. Конкретно әңгімелердің бар ма? Все, точка поставила, Азаматқа бер деді. Азаматқа 10 мың теңге және той иесінің атынан фен. Бірақ қанан қалай білем бұл пайдаланбайды қолдайды. Жарайды аза, ала өшім. Жоқ адам, фен ба, тарақ ба, бірдеңе беріңізші. Пайдаланбайды қой өші ол. Лады, лады, қой өріңіз. Азамат Балучай, апамыздың атынан 10 мың теңге қошемет бар ма? Рахмет. Кеттіңіз, Азеке, осында жетістікке қалай жеттіңіз? Екінші орында алған сіздердің шапалақтарыңыз бенен Балқашино! Сәкен, алаң бір жаусын. Үшінші орында алған третье место получает Қостанай Бажа! Получай суперприз. Гран-при екінші орын емес, үшінші орын емес, бұлар жеңімпаз. Осы тойды
3000 шақырым жерден келіп, бүркіттің тойын көтеріп жатқан екі оралды бөліп жалмай, ондай қасы береді. Алан, сіз алсын, рахмет. Рахмет, кім? Бауырым, сіз де оралдың ғой, ә? Тама, тама да айтына дейтін бар еді, ақырым болсады. Оралдан ерте көшіп кеткен сияқты, ә, ма? Осы ватқа үшін 20 мың теңге алдым той иелерінен. Өзім алдым ба, ағайын, айтыңызшы? Бердім ғой қайтар. Енді мен 20 мың теңге сусын, сен 2 мыңға орал, 2 мың, 4 мыңды алап деп тұрсың ба? Мен алмаймын. Бұл 4 мың теңге жас пен жас болып, қазір өзінің жасына қарамай, жастармен билеп тойды қопарған Самат Баратанға бұйырсын ол. Шапалан, мұрыз ол. Рахмет. Извини, брат, Балқаш, сіз қараған болысы алып қойды. Айтамын, мен аты деп айтамын.